Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngaridjo onesa ezi habari zahatru harumwa omva wahe magazeti mbali na mbali yahe ntsi yahatru, Al Watwani, Al Fadjri, La Gazette des Comores, djumwa eza lawana na wadjau. Ngaridjo onesa ukana harumwa emba yahe la gazeti ya twaifa, warambe le journal la twaifa Al Watwani, hunu wadhukuru omkontsi wafanywa ni watrangazadji baina yahawo ne balozi wahe ntsi ya Farantsa, Jacqueline Bassa-Mazzoni, ikao hadhukuru ndrongoo zindji, haswatan ndo uka ye visa Balladur ketsu lazimu irohe. Zinu hazionesa harumwa omkontsi. Sha wadjau haonesa enamna ikao ndadjuka ulazimu yasaidiye ye Komori harumwa omva waho unono barnamaji za utsaha wawahe lapitali ntsanu harumwa entsi yahatru harumwa ezisiwa mbali na mbali. Hadhukuru wadjau harumwa ele suala lahe Komori hawapveshelea marahaba haswatan nde sirikali hapvo eze juhudi ikao ngwazifanyao kwatsu taabisha entsi ya Farantsa harumwa emakungumanyo mbali na mbali ya dunia harumwa omva wahe e Nations Unies. Hunu hashukuria kabisa ye Komori. Hamwiso hadhukuru ele suala lahe le gashi ya ukana nge lazimu ngodi ngohi ye sirikali watrawe suala lihusianao na gashi, wandji harumwa haina suala ikao ngalindjianao ni harumwa omva wahe le djuwa nana eze mbali na mbali zahe énergie renouvelable. Sha suala lahe le gashi na warentsi ya ukana linu ngilo na wandru wadjina. Zinu hazitekeleza ebalozi wahe ntsi ya Farantsa harumwa e journal ya Al Watwani ikao yinu yandziha ni mwananyasi Kemba. Ngaridjo dhukuru ele suala laho mkontsi wahe balozi wahe ntsi ya Farantsa harumwa emba ya majournal ya La Gazette des Comores ikao hunu wandji harumwa le suala la Ahmed Abdallah Sambi nana e gouverneur mzamani hunu ulio Salami. Haonesa enamna ikao nde sirikali ya Farantsa washughulihana na le suala linu. Sha wadjau nge lazimu ngodi ngohi ye Komori waone namna ya utsaha shawiri harumwa le suala linu baina yahawo ne Farantsa, ngwao harumwa mahadisi ya magundjini inu kwamba négociation, sha ketsu tsaha zilawane opvondze djumwa enamna ya utsaha le suala linu lihundrane na shawiri. Yapvo nge hodi hondaye baanda ya wakati ikao hanikiwa ngwendao na ukaza kifu, inu nde conférence ya mwiso yahe no watrangazadji ikao ifanyishiha e tarehi 13 yaho mwezi wa juillet harumwa e résidence yahe idjihundrao iho Vwadju. Na harumwa le suala la omkontsi waho watrangazadji hunu wadjau ye balozi wahe ntsi ya Farantsa haonesa zila nvuu ikao zikana ye Farantsa hunu masiwani yani nda hunu Komori zisa ngazendao na upvoha nvuu kabisa, influence kaitsi. Inde mana ikao leo ngwatsahao wafanye eze barnamaji zontsi pia za utsaha waredjeze esharafa shahe Farantsa harumwa entsi ya Komori, haukana eze ntsi zindrwadjina Shini ne zasaya ye Farantsa ngiyo na nvuu kinyume ya hunu masiwani. Inde mana ikao baanda yange pvanu shahende na umultiplier haswatan ndeze bourse takriban mara ndraru ili utsaha wa Komori wana wende ha windji wende wasome harumwa entsi ya Farantsa. Sha wadjau yaredjeze ejila sharafa shahe Farantsa harumwa entsi ya Komori. Zinu zandzihwa ni Andjouza Abuheri harumwa La Gazette des Comores. Ngarindjiao harumwa omva wahe embawa ya maandzishi ya Al Fadjri hunu wadhukuru le suala linu wilo wilo laho mkontsi wahe ebalozi wahe ntsi ya Farantsa baina yahe no watrangazadji. Sha wadhukuru ele suala lahe eze taabu inu rambao nde immigration clandestine ikao wakati unu ngetriyao taabu, ngetriyao nyafati zindji. Inde mana ikao wazidhukuru ya utsaha namna ikao le suala linu nge lazimu lihundrane na shawiri. Inde mana ikao le suala lahe visa ya Balladur ngilo wadjibu lirohe, lakini hunu ebalozi wahe ntsi ya Farantsa kadja lidhukuru. Hapvo yaka katsu litsaha haonesa ukana kena udjuwa uroha nge lazimu ibaki. Yapvo nge zinu mongoni mwa eze nukutwa ikao Kamal Mzima mengoni mwa watrangazadji wahe embawa ya matrangazo ya Al Fadjri hazitekeleza harumwa e article yahe. Ngaridhukuru mada indrwadjina harumwa omva wahe mbawa ya maandzishi ya La Gazette harumwa ilihusu enamna yahe e patrimoine wakati unu barnamaji ya nyumeni haunu kwamba plan de gestion de tourisme durable et des sultans historiques bientôt ngedjo validewa. Si hale yapvo, yapvo nge atelier hau shiwanda sha msomo sha hazi sha utsaha e barnamaji inu indjiye ndziani ngashendelea harumwa le daho la Ritaj. Na inu ngetsahao namna ya udjandziha harumwa omva wahe site, harumwa omva wahe emasultani. Ikao ngarudjokana sha shinu shabaha harumwa omva wahe entsi yahatru, hapvo rudjokana wakati unu harumwa e liste yahe patrimoine mondial harumwa UNESCO, wakati unu e Komori ngiyo mengoni mwa eze ntsi ikao ngwawona ushujaa harumwa le suala lahe patrimoine. Yapvo nge inde mana ikao eshiwanda shahe eze habari zinu ngazendeleao, na inu yandzihwa harumwa embawa ya La Gazette. Inu yandzihwa harumwa embawa La Gazette ni Mangaza. Ngaridjo redjei harumwa omva wahe i journal ya Al Watwan, haswatan harumwa omva wahe i MODEC, huka wezendelezo hamba Mouvement des Entreprises Comoriennes. Hunu wadjusa ledji hawu yaka wakati unu ngapvo tabu kabisa za shahula bal zahe alimentaire haina mba hindru itsoka yontsi. Inde mana ikao wo ngwaonao i barnamaji ya utsaha waone enamna e sirikali ikao ngwadjo wasaidia harumwa e situation yahe crise irema winu, ili waone namna wadjo shinda wasaidie ezisiwa za Komori harumwa omva waheze aliment, harumwa omva wahe e shahula bal heze ndrongoo zontsi pia. Hauka ngarudjo kana ngilazimu ngoni ngwehi harumwa ngwandru ngwaelewa kana harumwa eshisiwa sha Ngazidja ngapvo tabu za meli ikao ngisongezao leo hombaliyo ebidhwaa ya uzunguliya harumwa ezisiwa mbali na mbali ngizo tabu. Yapvo nge pvanu na haraka ngilazimu ngodi ngwehi wahundre shawiri harumwa le suala lini. Inde mana ikao e MODEC harumwa omva wahao no watrangazadji wahantsi ele suala lini ka wakati unu conteneur ikao ngazihundra harumwa shisiwa sha Ndzuwani, sha ngilazimu ha haraka zende na utsaha shawiri. Inu ndeheli ikao le shama la MODEC ngwafikiri wa usaidia haraka djumwa e crise ikao ndeliyo waitowe. Na inu ilawana nimba matangazo ya Al Watwan. Ngaridjo dhukuru harumwa le suala laho mwenje wahe ledjuwa haswatan nde harumwa e centrale idjihundrao harumwa e libavu lahe Mbadjini harumwa omdji wa Fumbuni. Ikao wakati unu ihisa iwono ledjuwa niyo ngedjanao e marunda. Unu mkataba ikao usinyiwa ika le tarehi 25 yaho mwezi wa février mwaha 2011, na harumwa libavu la djera lahe Mbadjini haswatan ndahe Fumbuni wahisa wandiso wona e mavuna yahe omwenje wahe ledjuwa lini. Na inu ilawana harumwa omva wahe mbawa ya Al Watwan. Hata mpaka ndapvanyu wandru ikao mkarudunga ha ndzia zahe revue de presse yahe le daho la Al Comores, ngarimbushirani mbitse wakati mwema wa khairi, marahaba mendji. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.